Langpher Riso Nimso Ateran mate chihek pen LRNA lapen Usuka asong atum chelangpet pen kedamtang Chiti niphai 15 arni pen social media along kachethang pluk MLA Bidya Sing Engleng Otlangno Lamki aputhak longri asar along gusur pidamlo lapen Langpher Karbi Hemtun along chohang pen pini anta vangvedetlo. Engleng asangho abang kesodet ajok lasi longri asar akehai Joyram Enghi pen Phre niphai 5 arnisi hotpon thulo. Lasi laso arni abangke anuttin ahamphang asong ta nangchetongdun lapo pusi choningri ponlo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Alongri arlo le pusta choklo. Thedak ke hima longri pinaklo. Lasi nelitum Nijang Karbi Anglong pen kevang longri 12 pen ladak nangkachetongdun nangkok abangke lahelo. Athe lapu dak longri asar pathelo. Lasi laso longri asar along kosor mohet sitame than ponlo. Lasi mohet kethan along sitame dak ke kosor lengdet aphi case chipi chok tho pine tho labangke chokche pi angdenglo. Lasi nelitum ahin pen abangke mohet ta ningje ponlo, lasi laso case abangke chokche pulo pen neli ahin, neli longri asar isi longri asar sitame neli ke Nijang Karbi Anglong, apu West Karbi Anglong alongri asar lapen dak East Karbi alongri asar mate dak hima asar alongri along, alongri asar aphansi kosor kepilo. Lasi nelitum ladak nangkedun pen nelitum ansi along sitame social media along theklong, rong asar hamphang atum aphan choningri lahelo, athe dak ke netum pen ingsaiji, netum pen ingsaise laso abangke itum angbong si jong nangnelo pusi neli ahin pen choningri kangji. Athe ladak ke aron ke isivet. Athe Nijang Karbi Anglong abisar aron belek, Nihang Karbi Anglong abisar aron belek pu dak vangve. Athe vangve alam ai pulo non Karbi customary law along ke nanglitum rong asar atum appointment nangkipi along ta aron ketok ke West Karbi Anglong, East Karbi Anglong along sita homan si ketok. Apotsi homan lo pulo tangte nelitum ta ladak longri asar dokok, apotsi longri asar kosor dengdet pen abangke alangli dak inutvet pulo tangte nelitum kacherapdun abangke nangsot. Lasi laso kacherap lugot abangke neli ahin pen choningri lahelo, athe dak Nihang along kedo rong asar hamphang pen kechenglok dak kadokave hamphang social media kedo-an atum sitame lason kechokche along non social media along klangdet lapen Karbi hamphang along mane isi akrim kethur ason mane chilchak nodak, lang nodak, pirthe eso isi pen nahok ta eme kecharang krak avedet along. Ladak ke komane abangke matha tahai je political aphan pu ahedet pu, nelitum ahin laso abang ave. Ladak ke komane ke political amonit tahai, komane ke dukvok tahai, komane ke plang-o tahai, komane tangka do tahai. Sita aron ke homan apotsi nelitum abangke kangsaiji aphansi kevanglo, lasi pini labangso kangsaiji along sitame vangvedetlo, vangvedet pusitame nelitum angkrak pen mate birta along thu abangke sodet pulo, lasi labangso sodet pusitame chok, sitame nelitum pini ladak maiphu malomso aphi pen apor hot thupo, arni hot thupo, mo halaso maiphu apor arni kehot along abangke neli ahin pen sitame sodak kachiningridun lahelo, alangli Bidya Sing Engleng, alangli inut arleng kesar, meheno akam keklem nangji aron kalilo pu along, alangli laso keklemdet abangke neli ahin pen sitame chokche puthiplo, lasi labangke nelitum hamphang pen abangke longri 12 pen abangke labangke Karbi Anglong arat do-an atum sitame matha nangneje, ladak ke political, komane ke political leader apot pu ahedetji, komane ke CM apot pu ahedetji, komane ke MP apot pu ahedet, komane MLA pu ahedet pu alam abangke ladak ke vangve. Athe bisar aron abangke dak ke MLA jongsi bhuldet pote lata ingsai nangkokji, MLA komat MLA lo, abangphu doji mati. Non abangke pini labangso abangphu abangke Bidya Sing Engleng. Bidya Sing Engleng abangphu ansi jongveji, nelitum kadokave abangphu an jongji dei ke. Kechokche komatlo, laphansi jongji. MLA dopik, kadokave MLA aphan le kejongji kali. Apotsi pini labangso Bidya Sing Engleng alangliphan labangso amei pen pajethang atum aphan pensi chiningridunlo, sodak pen nelitum ladak hima asar alongri arlo, longri asar apor arni hot thupo, laso apor arni ahot arni abangke nangli suri akam le do sitame labangso kangsai along un-an keprap pen nangchetong pen labangso itum hamphang along, Karbi hamphang along laso itum kachingsai ni aron dokok apotsi chingsai lonang. Itum dak ke kachevong kacharvo keheno, dak ke dhorom party chipupe pin pen itum a-Karbi ante Karbi laso hamphang along isivet ingsamjin pen kachingsai pen ephrang ove kimi atum aphan lason kechokche pu atum, bong atum, ni atum, itum ove kimi aphan kethan ponlongji apotsi labang kachechok kachetheng a-platform kalidet apotsi chechok chetheng longle lapen kosor aphi lo pulo tangte jok ta theng longle, chok longle. Labangso so amei arni jongsi komane kosor der aphi ta ladak mei along vangve aphrang jongsi tovar kevang ahut pasiksak, kopine pulo tangte komatsi pasiksak ma, alanglisi adai che nangpo. Athe kechokche abangphu an ingsaise ko abangke nelitum hala kevang bom, kechokche abangphu dak mei along vanglo, kachingsai aphan vanglo pu laso along kevang alongsi tovar pai siksak pulo tangte alangli jong hamphang asong sitame alanglitum aphansi sodak pen ingsai ponthupo. Lasi dak itum ingsamjin pen chingsailo nang, Karbi ante Karbi apotsi itum Nihang Karbi, Nijang Karbi itum chipu nangne aron ke isivet. Lasi non la rong asar atum aron ketok along sitame nanglitum chelangtha rong asar atum sitame aron ketok pahuman. Nijang Karbi Anglong atum aphan ke aron lasonsi kipi, Nihang atum aphan lasonsi kipi, laso abang chipu nangne. Athe ladak aron along kitap along ketoksi pahuman, odhikar ke pahuman. Apotsi itum labang chipu nangnelo, apotsi nanglitum aphan ta puche chunirilo, netum ingsaiji, netum ingsaiji pu laso abang chipu nangnelo, ladak ke nelitum ta Nijang Karbi Anglong pen vang longri 12 pen vang sitame, ladak ke dak hima asar chepathevek alongri asar do, laso alongri asar si kosor denglo, hari denglo, lasi la alangli pensi mo adai le nang hang nangji pu sita alangli pensi final piji, lapen luplo nang pusi alangli pensi final pi sitame nelitum ta kevang abang ke just kacherapdun, session kechipidun, ephrang ove kimi aphan kosonsi kimi atovar thanpon thai ma, laso aphan session kipi ansi vangchot, lasi nelitum vang pu sitame nangtum kadokave hamphang Nihang kedo Karbi atum aphan sitame ning oi-elo, laso social media along pensi neli nangtum aphan pachetaklo, vangpak amat, dak ke netum aphan nangpachiniponpedet, nangpariponpedet pu abang nanglitum nangmathathelo pusi ningtheponlo, lapen nelitum ladak pini hima asar chepathevek alongri asar pen mo apor arni kehot arni along kadokave hamphang aphan sitame choningrilo mo, halaso apor ahut arni hotdet pen mo mane aphan ke kedo pale thongtedet tahai mone, sa kedo palele sitame atarik mo ladak longri asar kehot atarik nangtum arjulonglo pulote hadak nangchetongdunpet pu pusi ningthelo. Lasi neli men Rajen Kathar, neli Nokbari alongri asar, neli Nijang Karbi Anglong aphansi kevang, sitame kadokave aphan ta neli ning aklong chorolo, athe mo kevangji aphrang laso arni kehot along Bidya Sing Engleng pen chenglok arloso latum sitame vangpo pusi ningthelo, lapen kadokave hamphang asong atum sitame laso along ingsamjin pen nangcherapdunpo pu ningthesi neli lamthe ta ingtonpon-iklo, kardom. Mate ladak Karbi Hemtunpi along ingkangnipon amei along, nanglitum Karbi Anglong kapachethang, birta pachethang atum aphan ta neli ahin pen suri suri akardom nangpilo, kardom. Lasi nelitum ladak Karbi Hemtunpi dak Langpher havar amei along, ahem along kachingrum nangkok alamthe lapu helo ho. Isi ilitum Karbi Anglong angkangpi along kachethang phlup aman kedo alangli Engleng, Bidya Sing Engleng sangho alangli aphan labangso keklem dam kedam, keklem kechokche, kedam kechokche, kedo panglor kedam panglor along alanglitum Langpher havar amei Riso Nimso Terang asong pen, lapen Usuka asong, alanglitum labangso kechokche pu thekdamlong kenepdun thek apot alanglitum aphan ta suri suri akardom pisi choroponlo. Lason thakthaksi asongtin Karbi Anglong hamphang asong do-an atum sitame nepdun thek nangji, kechokche aphan ke kapekengdun thek nangji. Apotsi ansose asongtin atum sitame lason kiri katarlipdunji aphan ta neli choningriponthu. Lasi ladak Langpher havar amei along, ahemtun along pini kangnipon, halabangso chokche amei along kangnipon alangliphan, hima longri asar, alangli longri asar alongsi alanglitum kosorlo, lasi laso kosor alokot hima longri asar abang ta nelitum aphan alon aron puke isivetlo, Nilip chipu nangne, Nihang chipu nangne, Chinthong Amri ta avelo, aron ke isivet apotsi budi suri akong horang nangpidun nangji pura nelitum aphan nangchehangpon, lasi nelitum nangchetongdun. Lasi laso along neli kadokave Karbi Anglong angkangpi arat atum aphan, song hamphang do-an aphan sitame neli pachinipon kangtung. Athe alanglitum ladak ta do, rong asar amei tangho, kopinene, KARA tangho, atum lapen ke KRA pu atum alanglitum aphan sitame choroponlo pen pachiniponlo. Alanglitum ta ilitum song chipupepin pen Chinthong Amri Rongkhang chipupepin pen ilitum hako pen kevangpon ke itum ke recho aron si che-ot. Apotsi halaso aron nelitum nang anta bi pivi pipe pangbu pipe si vankrilo. Lasi laso aron along pulotangte nelitum ke aron ke isivetlo. Muthe chojun choku ahut kecho ahut si abi aphan si belek belek chotlo. Sitame non son chokche kelele, kedo panglor kedam panglor, chonghu kechonghi along, meklangno nolangno along, kapekengpon, kaperepon, kaphelengpon, kangkrungpon, kangsaipon along abangke aron ke isivet. Lasi nelitum ta nangcherap nangchetudunlo. Lasi labangso along nelitum kapachiniponji abangke alanglitum halaso dak alangli along longri asar along kosordet aphi tame alanglitum ako thekdunlong, paper media along ta thekdunlong, inut banghini aphan penep thu-etlo pu labangso a-case kepidam. Lasi labangso aphan ta neli pachinipon kangtung, pen aphrang aphrang ta neli thanponbomlo, alanglitum aphanta inut banghini aphan pere ponlonglo. Lasi alanglitum so-arlo asong la Momen Jasi From pu atum abang aphanta neli choningri pon arni seta neli pachini ponlo. Alanglitum secretary pi aphanta. Lasi labangso aron along nanglitum ahoklo, kenep pon mate kechokche kelele along katarli pon kethek serlo sitame ilitum aron along abang kapevir ponji anatsi dokok. Nanglitum isanbak pulotangte thana law and order alongsi pidet titi. Apotsi non kevangji nangliphrang pen abangke nanglitum emethang aron charjap thip nang, pangtang nang. Apotsi dak pu anat ta rong asar do, hima asar dolo, longri asar dolo. Nelitum lason ilitum aron kabisar kakidar abangphu ladak ta nelitum pithir ponbomlo apotsi hodai non pusi neli halaso aron ta pulong. Sitame non kethekdun long ateng pulotangte alanglitum abang ta isi thana si pikoklo, hala Tisso pine pine aphan abangke ansi minthia along thekdun long ateng pulote pekok poncheklo. Lasi labangso aphan ta neli pachini pon tung abangke ilitum laso aron abang ta prapjin pen komat ma laso case kepidam abang chi-withdraw damra labangso amonit aphan chevan thura puthot ladak ilitum aron along nanghodai thu asonte pusi nelitum choningri pachini pon. Lasi labangso aron abang pulotangte dak koson nanglerok aphi aro akaprek asa aron along kedam thu pulotangte lake recho aron mate six customary aron si karkan dam mandetpo. Lasi neli pachini pon thu kangtung ke alanglitum prapjin pen labangso a-case ta pachi-uthai damra, labangso abang dak pachevan thu long nangji pusi neli pen pachini ponlo. Lasi neli lamthe ke la-ansi ingtonikoklo, kardom. Pi longri asar. Pini arni nelitum ramdet chetong nangkok, habe haren adokave han hang nangkok athe ke lalo, non het soluk sodak alam karjulong pen. Lasi itum Karbi hamphang along laso anong no kosonsi kapavedetji ma, koson keklem pensi ephrang kevang ave kimi atum aphan thanmum pen kapakeng pon thekji ma, laso alam aputhaksi pini nelitum chingrum nangkoklo. Kachingrum nangkok avoiphit ke lalo je non vangbom nelitum pini arni bang hotlo. Bonsitame alangli angtan pen abirta kelong ateng pulote alangli sodet pulo. Lasi non kevangji tarik 5, 10 arnisi nelitum arni bang hot ponlo. Lasi non laso arni bang ke jonghe asai angdeng do sitame amuka ingleng asangho lapen kephorapet ajirpo, ajirpi atum mate la arloso atum pusitame laso arni adokave ta jonghe asai angdeng do sita laso arni bang nangchetongdun etji aphansi neli ahin pen sodak pen pachini ponlo. Adim bang ke Karbi Hemtunpi long, Havar Amei dak Jilangso si pathik ponpo adim ke, kai adim kai amang alongsi adim arni adim ke kehot ponlo. Langpher Havar alo. Pi akhei lapen Karbi Anglong kedo-an atum aphan neli limen lapen neli kur abang nangchethan-ikpo. Neli men abang ke Mensing Teron, neli ke Habe akam si klem, lapen longri 12 Sar Habe Amei pu-iklo. Lapen ke nelitum ke ladak kevang nangkok alamthe abang ke lapulo, je ilitum Karbi atum hako pen ta aron do, itum jat asai keklem kechokche aphan kapakengji pu abang ke itum Karbi atum aron do. Lasi lahai kapakengji alongsi nelitum longri asar abang nelitum aphan nanghanglo, lapen nelitum ta hamphang pen vanglo. Lasi laso kevang along kedamtang ason na pu, hala kedamtang ningkan hini aphrang pen nelitum Thengbeng Ingleng lapen Binong Ingleng atum kachoklem akam ason, ili Karbi atum karkli kaphejo adoan along amat barpi barso hem kimdet. Sita alangtum aphan ta aphong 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 khang hangpik anlo. Sita alangtum vangve. Lasi non abang ke alanglitum abang ta halaso arni abang nonpu dak hima asar kapathe longri asar abang adin arni kehot ingleng asangho kechokche kelele so akam alam kachingvaiji pu arni tarik 5 pu. Laso arni alanglitum ta Thengbeng Ingleng lapen Binong Ingleng atum ta halaso arni vang pen itum chopakeng long asonte mepikji pusi neli ahin pen ta pachinidun. Lapen hima asar mata pudaklo, jongsi vangve putanglote itum Karbi aron do, horbong arnam sita latum aphan ke halaso arni abang ke pudet anang pusi hima asar ta ningjepon. Lasi nelitum abang ningkan hini ta soselo alangtum aphan kanghong, sita alangtum vangvedet. Lasi mo halaso arni jongsi Nilip Lumbajong, sar, rong asar, Motiar, hima asar, Habe pinpo atum ha so arni jongsi horbong arnam le pudet pusita alangtum methangsi adai abangke dokokpo pusi neli bangso amei along pen pachinilo. Kardom. Aphrangsi ilitum media akorte atum aphan chorolo. Pini laso ahemphang pini dak Karbi Him atum along lapu-an apor nangchipidun apot. Lasi pini kehang nangkok alamthe ke lapu helo. Nelitum kedamtang tarik 15 arni la kedobom alam ke aputhak nelitum gusor pilo longri asar along. Laso gusor ateng pensi pini ladak Karbi Hem atum along kachingvai pu ba chingsai ponji alamthe dolo. Muthe laso pini asai angdeng abang chun-o-edet ajoine ke lapu helo. La ilitum lamki kedokok abangphu Bidya Sing Engleng alangli kesodet pu ajoksi, a family atum nang ghoti dola pu ajoksi pini abang pini si arni kaprek si kehot pon thulo. Lasi ilitum solangdo Karbi arat chinilo. Laso alam ke ajok pini ilitum kadokave solangdo Karbi arat si katherak nanglo. Itum dak a-Karbi, Karbi Anglong a-Karbi det kali, hong kedo angtan a-Karbi det kali. Bang aso atum an tame ekeng nek choi ason dolo. Athe itum ke ako la chethandak alam lo. Lahai so asuti bal lampi lamphong ba ot langno mek langno lahai lo puti itum ke ahokpet bisar kindar hako rom na dokok apot. Lasi laso customary law kapangtangji aphan ke lake itum anuttin a-ove itum ba Hemphang asong atum si arpu dolo. Lasi asontin masi itum law and order along damjui pute lake itum customary law ke lake kapangtangji ta thang ajakong avedetpo. Lasi laso customary law pangtang alongsi nelitum pini Langpher Riso Nimso Teron lapen Usuka atum chelangsi laso kusor pi pen pini laso bisar nangji pu angdeng an vanglo. Muthe asai jokje kesodet ajoksi pini labang chunpon pitelo. Lasi kacheplang atum cheplanglo. Muthe kacheplangdet ajok ilitum non kevangji ove kimi atum. Athe anuttin ta non along ke social media ot. Arta kedo atum ta ot, arta kave atum ta ot, lapen sarru sarphu atum ta ot. Lasi lahai mek langno ot langno ajongsi lahai social media jarpre pute itum a-ove atum konatlo mo kedampo ke. Konatlo kethirpo ke. Kacharli nangji, paprangdun nangji ahut jongsi lahai avive klangrong pute itum aman konatsi dolang Karbi aman. Nanglitum non chipu-ik tha. Konat amansi dolang. Pini ha kaprek kaprek ahavar pen iphan ajo phir tame phone nang call ji. Lahai alam pen ang nek choiji. Lake non neli det kalilo, lake kaprek kaprek a-Karbi atum ta lapuson asonsi phopo. Lasi lahai laso aron pulote ilitum ke ahok lo, so asuti lo, ba huni kan pu asonsi matha nangkokpo. Lasi lahai kapadamdeji aphan pute bisar kindar aron ke itum ke klemvek nangpo. Lasi laso alamthe abangke kadokave solangdo Karbi arat aphan anta nelitum keklem kedam along kedang support dunlo pusi ningthelo, kardom. Non abangke ko-an tarik lo kapathik ke? Mo pen longri asar atum pen pulo, non kevangji Phre achiklo tarik 5, niphai 5, porphai kve baji 10 la kai ateng. Jongsi vang-edet pute nanglitum pen ako pini step kedengji ason. Laso step kedengji ke lake longri asar atum pen la non chepahemphu ponpo. Lasi lahai kedeng along abangke itum customary law aron ateng pensi dampo. Lake nelitum jongjong ba asong pen le nelitum klem pondetji puke kalilo.